La noche no siempre cae sobre la tierra, a veces cae sobre el alma. Un hombre se encontraba solo, en la cima de una colina. No llevaba corona ni espada levantada, solo un corazón cansado de huir. Abajo, la ciudad dormía. Arriba, el cielo parecía guardar silencio. Había conocido días de victoria y noches de persecución. Había cantado en salones llenos y llorado en cuevas vacías. Sabía lo que era sentir a Dios, tan cerca como el aliento, y tan lejos como una estrella que no responde. Tomó su instrumento de cuerdas con manos temblorosas, no para entretener al mundo, sino para no romperse por dentro. ¿Hasta cuándo?, susurró. ¿Hasta cuándo guardará silencio cuando mi corazón grita? El viento arrastró su lamento por la colina. No era un canto bonito. Era una oración cruda, un salmo nacido del polvo, de la persecución, del miedo que no se confiesa en público. Y llega aún así, en medio del temblor, una chispa de confianza se encendía como brasa bajo ceniza. Si podía gritar al cielo, era porque en el fondo, aún creía que el cielo escuchaba. La cuerda vibró. La primera nota rompió el silencio, no como triunfo, sino como fe herida, que se atreve a cantar. En algún lugar, en lo profundo de la noche, la alabanza estaba por nacer del mismo lugar, donde había nacido el clémer. Cuando el primer acorde subió al cielo, el eco del pasado regresó con fuerza, y los recuerdos de una persecución antigua amenazaron con convertir la colina en un campo de huida. El sonido de pasos llegó antes que las voces. Antorchas se movían como luciérnagas violentas en la distancia. El hombre guardó su instrumento y descendió por el sendero rocoso, no para pelear, sino para sobrevivir. La cueva lo recibió con su boca oscura. Dentro, el aire olía a humedad y a promesas incumplidas. No era el refugio que soñó, pero era el único que tenía. Se sentó contra la piedra fría. Escuchó su propio corazón marcar el ritmo del miedo. Afuera, los hombres que lo buscaban hablaban de recompensas, de lealtades compradas, de sangre derramada por órdenes ajenas. En la cueva, el salmo cambió de tono. Sé mi refugio, murmuró, mi roca cuando todo tiembla. No permitas que mi nombre se borre en la noche. No pedía venganza, pedía no ser olvidado, pedía no perder la fe cuando la fe parecía un lujo de los que viven en palacios. Y en ese hueco de piedra, el miedo comenzó a transformarse en confianza lenta, no porque el peligro se fuera, sino porque la oración le dio un lugar donde respirar. El eco devolvió su voz como si la cueva también alabara. La oscuridad no se había ido, pero ya no estaba sola. Afuera, los pasos se acercaron a la entrada de la cueva, y el hombre entendió que la fe no siempre te saca del peligro. A veces te enseña a confiar, mientras el peligro respira cerca. La respiración de los perseguidores resonaba cerca de la entrada. El hombre contuvo la suya. La cueva, testigos, silencioso, guardó cada latido. Entonces ocurrió lo impensable. El líder de los hombres que lo buscaban entró solo, buscando sombra para descansar. La antorcha quedó afuera. La noche se volvió aún más densa. A pocos pasos, en la penumbra, la oportunidad se presentó como un susurro de venganza. Es ahora. Termina con el peligro. Cierra el capítulo con sangre. Pero la fe habló más bajo y más profundo. El hombre se acercó con cuidado. No levantó la espada. Cortó un pequeño fragmento del manto del enemigo. Una prueba silenciosa de que pudo elegir la muerte. Y eligió la vida. Cuando el perseguidor salió, el hombre emergió a la luz temblorosa de las antorchas. Le mostró el fragmento de tela como espejo de su decisión. Pude herirte, pero mi confianza no se construye con tu caída. Mi fuerza no nace de tu derrota. El valle quedó en silencio. Los hombres bajaron las armas. Por un instante, la violencia se avergonzó de sí misma. Esa noche, la cueva dejó de ser solo refugio, se volvió altar, un lugar donde el alma aprendió que el poder que no mata es más fuerte que el poder que arrasa. El enemigo se retiró, pero la paz no duraría, porque cuando eliges el camino de la misericordia, no todos entienden tu decisión, y la soledad vuelve a probar tu fe. No todos los golpes vienen del enemigo, algunos llegan desde la mano que te prometió lealtad. El hombre descendió al campamento improvisado al amanecer. Rostros conocidos lo rodeaban, voces que antes lo defendían ahora murmuraban dudas. La persecución no solo cansa el cuerpo, cansa la confianza. Uno de los suyos evitó su mirada, otro habló en voz baja, con quien ofrecía recompensas. La traición no siempre grita, a veces se desliza en susurros. El corazón del hombre se volvió pesado, no por miedo al enemigo, sino por la herida que deja la deslealtad. Cantó un salmo que no era para multitudes. Si mi amigo me hiere, lo entiendo, pero cuando la herida viene del que caminó conmigo, el alma se quiebra por dentro. El viento movió las tiendas, las brasas se apagaban, la fe no se rompió, pero aprendió a caminar con cicatrices. Y aún así, el hombre decidió no responder con veneno, no devolver rumor por rumor, no pagar traición con traición. Dejó su causa
en manos más grandes que las suyas. Al caer la tarde, el campamento se dispersó, y el hombre quedó solo frente al camino abierto. La soledad lo empujaría a levantar un salmo distinto, uno que no pide justicia inmediata, sino dirección cuando no hay mapa. El camino se estrechó entre colinas, la hierba, alta y húmeda, rozaba sus piernas como un susurro antiguo. El hombre caminaba con el paso lento de quien ha aprendido que correr no siempre es fe. Al caer la tarde, el valle se volvió oscuro. Las sombras alargaron sus dedos sobre la tierra. No había voces enemigas, solo el eco de los propios pensamientos. Recordó cuando cuidaba rebaños bajo cielos abiertos. Recordó la vara y el cayado que no eran armas, sino guía. Y en medio del valle, elevó un salmo que no nació del triunfo, sino de la confianza aprendida en la soledad. Aunque camine por el valle de sombra, no temeré, no porque sea fuerte, sino porque no camino solo. El viento llevó sus palabras por el pastizal. Las estrellas comenzaron a asomarse como promesas pequeñas. El miedo seguía ahí, pero ya no era el dueño del paso. Cada huella en la tierra era una declaración silenciosa. Seguir caminando también es fe. Respirar cuando el pecho duele, también es oración. Al salir del valle, una ciudad amurallada apareció a lo lejos, y el hombre supo que la fe que se aprende en la sombra sería puesta a prueba frente a puertas cerradas y voces de burla. La ciudad amurallada se alzaba como un desafío de piedra. Desde lo alto, las torres observaban al viajero con desdén. No levantaron armas, levantaron risas. Eso es todo, gritaron desde arriba. Ese es el que dice confiar en el cielo. La burla duele distinto que la espada. No corta la piel, pero perfora el ánimo. El hombre sintió el viejo temblor en el pecho. Esa duda que se disfraza de lógica cuando otros te miran desde arriba. No respondió con insultos. Levantó los ojos, no hacia las murallas, sino más allá de ellas. Tú eres mi escudo, susurró. Mi gloria cuando mi nombre es motivo de risa. Levantas mi cabeza cuando otros la bajan. Las palabras no derribaron piedras, pero levantaron su espíritu. Y cuando el espíritu se yergue, la burla pierde poder. Las puertas no se abrieron. Los muros siguieron firmes. Pero el hombre comprendió algo. No toda victoria se ve en el momento. Algunas se libran en silencio, cuando eliges no creer la versión que otros hacen de ti. Al caer la noche, el eco de la burla se convirtió en rumor de guerra, y el hombre supo que el desprecio pronto se transformaría en amenaza real. La fe que resiste la risa tendría que resistir a Cora el acero. Las risas se apagaron. En su lugar, el sonido del metal llenó el aire. Sombras armadas rodearon el valle. Antorchas encendidas dibujaban círculos de amenaza sobre la tierra. El hombre no tenía ejército, tenía memoria. Recordaba las veces que el auxilio llegó, cuando no había salida. Recordaba cómo la noche había retrocedido antes, ante una fe frágil, pero persistente. Escucha mi Clemerdoro, no cierres tu oído cuando el peligro se acerca. Sé mi refugio cuando el cerco se cierra. El enemigo avanzó con pasos medidos. No gritaban, confiaban en el miedo que provoca el silencio previo al ataque. El hombre sintió el pulso acelerarse. No huyó. Se sostuvo en la oración como quien se sostiene de una cuerda sobre el abismo. El primer choque fue breve. No hubo victoria total. Hubo retirada estratégica. La fe no siempre gana con estruendo. A veces gana el tiempo necesario para volver a respirar. El cerco se aflojó por un instante. La noche siguió siendo noche, pero el hombre había aprendido a pedir auxilio. Antes de que el miedo tomara control del corazón, el enemigo se retiró a la sombra de los árboles, no para rendirse, sino para esperar el amanecer. Y el hombre comprendió que la batalla más dura a veces llega cuando el cansancio es mayor. El amanecer no siempre trae alivio. A veces trae la cuenta exacta del cansancio acumulado. El cuerpo seguía en pie, pero el alma pedía sentarse. El hombre observó el horizonte teñirse de naranja. La noche se había ido, pero el peligro seguía cerca. No hubo descanso verdadero, solo la pausa mínima para no caer. La duda llegó con voz suave. Vale la pena seguir. ¿No sería más fácil rendirse a la lógica del miedo? Se sentó sobre una roca, dejó caer el peso del día anterior, y cantó un salmo que no suena fuerte, pero sostiene cuando todo tiembla. ¿Por qué te veis? Alma mía, espera, no porque todo vaya a cambiar hoy, sino porque la esperanza no se apaga en un solo amanecer. Respiró hondo. No se levantó como héroe invencible, se levantó como humano que decide seguir un paso más. Y ese paso, pequeño, rompió la inercia de la rendición. Mientras el hombre retomaba el camino, un mensajero apareció desde la distancia con noticias urgentes. El peligro no venía solo desde afuera. Una traición interna estaba a punto de estallar.
El mensajero llegó sin aliento. No traía noticias del enemigo en el valle. Traía rumores del propio campamento, nombres susurrados, planes tejidos en la sombra, ambición que se vestía de causa justa. El hombre sintió un frío recorrerle la espalda. La traición, interna, es un incendio difícil de apagar. No se combate con espadas, se combate con verdad, y la verdad quema. Algunos habían decidido tomar atajos. Prometían paz rápida, a cambio de principios viejos. Otros ofrecían seguridad al precio de la lealtad. La fe, para ellos, era negociable. El hombre reunió a los pocos que quedaban firmes. No gritó, no señaló con furia. Cantó un salmo que pedía algo más difícil que la victoria. Examíname, mira si hay en mi camino torcido. No permitas que yo combata la traición con la misma traición. La tensión creció como chispa en rastrojo seco. No hubo estallido inmediato, solo miradas cruzadas. El silencio antes del quiebre. Esa noche, el campamento quedó dividido, y el hombre entendió que la prueba más dura no era vencer al enemigo, sino no convertirse en lo que estaba enfrentando. El campamento dormía a medias. Algunos vigilaban con manos en el arma. Otros fingían dormir para no enfrentar su propia conciencia. La noche no solo guardaba peligros afuera, guardaba preguntas adentro. El hombre se apartó a un rincón silencioso. Encendió una pequeña lámpara, no para ver el camino, sino para verse a sí mismo. Crea en mí un corazón limpio, susurró. Renueva mi espíritu cuando la traición me contagia amargura. No me dejes ganar perdiendo me por dentro. Recordó cada decisión tomada bajo presión, cada palabra dicha con filo, cada silencio que pudo ser verdad. No buscaba excusas, buscaba limpieza. La lámpara tembló con el viento. La oración no borró el conflicto, pero quitó el veneno del rencor. Y cuando el rencor se va, la claridad encuentra espacio para nacer. Al amanecer, el hombre estaba listo para hablar con quienes dudaban, no con amenazas, con verdad. Cuando la primera luz tocó las tiendas, el hombre salió al encuentro del grupo dividido, sin saber si sus palabras traerían reconciliación o encenderían la ruptura definitiva. La mañana encontró al campamento dividido en miradas. No había gritos. El silencio, él era más pesado que cualquier discusión. El hombre caminó al centro, donde las decisiones se vuelven visibles. No construyamos victoria sobre ruinas, se dijo. No cambiemos la traición del enemigo por la nuestra. La fuerza que nos sostiene no es el engaño, es la verdad. Algunos bajaron la cabeza, otros apretaron los puños. La reconciliación duele porque exige renunciar al orgullo, y el orgullo es una fortaleza difícil de abandonar. Cantó un salmo que parecía una súplica compartida. Enséñanos a vivir juntos, a no romper el lazo por una victoria corta. Haznos uno cuando la división promete atajos. Hubo pasos hacia adelante, también pasos hacia atrás. No todos eligieron la paz, pero algunos sí, y a veces, eso basta para que el fuego no consuma todo. Mientras el campamento intentaba recomponerse, un rumor llegó desde las colinas. El enemigo no se había ido, solo había cambiado de estrategia. Las colinas guardaban quietud, demasiada quietud, el tipo de calma que precede a la tormenta. El campamento avanzó con cautela. No hubo cuernos de guerra, no hubo gritos de desafío, solo el crujir de ramas bajo pasos invisibles. El hombre levantó la mano, no para ordenar ataque, sino para detener el avance. Había aprendido que el peligro más letal no siempre viene envuelto en ruido. Una flecha silbó desde la niebla. No hirió a nadie, pero rompió la ilusión de seguridad. El enemigo estaba cerca, muy cerca. Guárdanos de trampas que no vemos, oro. Abre mis ojos cuando el mal se disfraza de calma. No permitas que la prisa nos haga caer. El grupo se replegó con disciplina contenida. No huyeron en pánico. Caminaron atentos, como quien ha aprendido a escuchar el bosque. La emboscada no logró su objetivo, pero dejó un mensaje claro. El enemigo había cambiado de rostro. Ya no buscaba aplastar de frente, buscaba desgastar desde la sombra. Al caer la tarde, el cielo se cubrió de nubes densas, y el hombre sintió que la siguiente prueba no vendría de la espada del enemigo, sino del peso de una tormenta que estaba por caer. Las nubes se cerraron como un telón oscuro. El viento comenzó a empujar el campamento cuesta abajo. La lluvia no pidió permiso. Cayó con la fuerza de lo inevitable. Los hombres corrieron a asegurar tiendas. Las cuerdas se tensaron. El barro se volvió traición bajo los pies. La tormenta no distinguía entre fieles y temerosos. El trueno partió el cielo. La montaña devolvió el eco. El ruido parecía una voz antigua recordando quién gobierna los cielos. No era castigo, era poder. El hombre alzó la mirada bajo la lluvia. Cuando tu voz truena sobre las aguas, mi corazón recuerda que no todo depende de mis manos. Eres refugio aun cuando el mundo se sacude. Un rayo iluminó el valle. Por un instante, el miedo quedó expuesto como lo que es, un huésped que no manda. La tormenta no se calmó de inmediato, pero el corazón sí.
porque aprender a confiar no siempre detiene la lluvia. A veces te enseña a caminar bajo ella sin romperte. Cuando la tormenta empezó a ceder, el hombre divisó a lo lejos humo levantándose desde una aldea cercana, y supo que el dolor ajeno estaba por convertirse en su próxima prueba. El humo subía en espirales lentas. No era señal de hogar encendido, era señal de hogar herido. La aldea cercana había sido alcanzada por la violencia que el valle conocía bien. Puertas rotas, voces quebradas, niños con los ojos abiertos de más. El hombre caminó entre los restos, con respeto. No llegó como salvador de historias, llegó como testigo del dolor ajeno. Y el dolor ajeno pesa distinto. No te pertenece, pero te llama. Se arrodilló junto a una mujer que buscaba entre cenizas. No ofreció discursos, ofreció presencia, y elevó un salmo que no pedía venganza ciega, sino justicia que sane. Levántate por los que no tienen voz. Defiende al débil cuando la violencia cree tener permiso. Haz que la injusticia no sea la última palabra en esta tierra herida. Algunos del campamento querían perseguir a los agresores de inmediato. Otros temían una trampa. La compasión empuja a actuar. La prudencia pide mirar el terreno. El hombre sostuvo la tensión entre ambos impulsos. No prometió lo que no podía cumplir. Prometió no olvidar. Al caer la noche, el rumor de los agresores volvió a escucharse en la distancia. Y el hombre supo que la siguiente decisión definiría si la compasión se convertiría en protección o en una herida más. La noche cayó con pasos suaves. No había tiempo para grandes planes, solo para decisiones que pesan en el pecho. El hombre reunió a los pocos que estaban dispuestos a proteger la aldea. No hablo de gloria, hablo de límites. Defender sin volverse iguales al agresor. Resistir sin perder el alma. Levantaron escudos improvisados. Apagaron antorchas para no delatarse. La justicia, cuando es prudente, aprende a caminar en la sombra. Cantó un salmo bajo el aliento. Enséñanos a poner límites al mal, sin sembrar más mal en el camino. Que la fuerza no nos robe la ternura. El encuentro fue breve. Gritos contenidos, pasos que retroceden. La aldea respiró un poco más tranquila. Esa noche no hubo victoria celebrada, hubo protección ganada con cuidado. El hombre miró a su alrededor. La compasión había tomado forma de escudo. Y el escudo de promesa silenciosa. No abandonar al débil cuando el miedo empuja a mirar a otro lado. Al amanecer, la calma regresó, pero con ella llegó la noticia de que la ruta hacia adelante estaba cerrada por fuerzas mayores. La fe tendría que elegir ahora entre esperar o buscar un camino que aún no existía. La ruta principal estaba tomada, no por el enemigo visible, sino por fuerzas que no respondían a su voz. Guardias en puestos altos, puertas cerradas por decisiones ajenas. El grupo se detuvo. La impaciencia comenzó a morder los bordes del ánimo. Esperar duele cuando la urgencia aprieta. El hombre se sentó a la orilla del camino. Miró el polvo en sus manos. Había aprendido a moverse. Ahora tenía que aprender a detenerse. Espera en silencio, Doro. No porque el silencio sea cómodo, sino porque en la pausa también hablas. Enséñanos a no confundir prisa con fe. Algunos querían forzar el paso. Otros querían volver atrás. La espera puso en evidencia lo que cada uno temía perder. Pero en la quietud, el corazón escuchó una dirección suave. No toda puerta cerrada es rechazo. A veces es protección. El grupo decidió montar un pequeño campamento, no como rendición, sino como confianza en proceso. Mientras aguardaban, un forastero se acercó con un mapa antiguo y una ruta olvidada que atravesaba territorios inciertos. La fe tendría que elegir si confiar en un camino no probado. El forastero extendió el mapa con dedos curtidos por el polvo. Líneas desvanecidas marcaban un paso entre montes escarpados. No era una ruta segura, era una ruta posible. El hombre estudió el trazo. No había promesas de provisión, no había posadas en el camino. Solo un sendero estrecho que exigía confiar paso a paso. Guíame por sendas que no conozco, Roro. No porque sean fáciles, sino porque tu luz no depende de mis mapas. El grupo dudó. Lo conocido ofrece peligro predecible. Lo desconocido ofrece peligro sin nombre. La fe eligió el segundo. El primer ascenso quemó las piernas. El viento empujó desde el costado. Las piedras sueltas pusieron a prueba el equilibrio. No hubo cantos de victoria. Hubo respiraciones compartidas para no caer. Cada paso borraba un poco el camino anterior. Y a veces, avanzar así es aprender a soltar. Al coronar la primera cresta, el grupo vio un valle estrecho cubierto por neblina espesa. Y el forastero advirtió que cruzaba ese paso sin perder algo en el intento. La neblina se cerró como un muro blando. No se veía el fondo del valle, solo el siguiente paso. Y a veces, ni siquiera eso. El grupo avanzó en silencio. Las palabras se perdían en el aire húmedo. El miedo tomaba forma de preguntas. ¿Y si este camino fue un error? ¿Y si lo conocido era más seguro que esta incertidumbre? Una bolsa cayó. Provisiones se deslizaron por la pendiente
y desaparecieron en la bruma. No hubo tiempo de rescatarlas. El hombre apretó los labios. Soltar duele cuando no sobra nada. Cantó un salmo con voz baja. Mi porción no son mis cosas. Mi herencia no es lo que cargo. Cuando pierdo, no me pierdo si tú me sostienes. La neblina no se disipó, pero el paso se volvió más liviano, porque a veces avanzar no es sumar fuerzas, sino aprender a caminar con menos peso. Cuando el valle empezó a abrirse, un grito resonó desde atrás. Alguien había resbalado en la pendiente, y el grupo tendría que decidir entre volver a buscarlo, o seguir avanzando hacia terreno seguro. El grito aún vibraba en la neblina. El grupo se detuvo en seco. El terreno adelante prometía seguridad. El terreno atrás escondía peligro. El hombre no tardó en decidir, no porque no temiera, sino porque había aprendido que el camino pierde sentido si se gana dejando a otros atrás. Regresaron con cuerdas improvisadas. La pendiente exigía cuidado. El nombre del caído no importaba tanto como su respiración entrecortada. Lo encontraron aferrado a una raíz, la mirada pidiendo ayuda sin palabras. Sácame de aquí, susurró el miedo. El hombre tomó su mano, no con fuerza de héroe, con firmeza de hermano. El Señor es quien sostiene mi mano, doró. Cuando resbalo, me levanta. No permitas que el miedo nos haga avanzar solos. La cuerda tensó. El grupo empujó. El cuerpo cansado volvió al sendero. No hubo aplausos. Hubo alivio compartido. Avanzaron de nuevo. Más despacio. El valle seguía estrecho, pero ahora cada paso llevaba una promesa silenciosa. Aquí nadie camina solo. Al salir de la neblina, la vista se abrió hacia una meseta amplia, pero en el horizonte se levantaban banderas de un poder mayor. El camino de la fe los llevaba ahora frente a autoridades que no escucharían canciones. La meseta se extendía como un tablero de piedra. Banderas altas marcaban territorio ajeno. No era un campo de batalla, era un campo de decisiones. Los guardias observaban desde lejos, no con odio visible, con autoridad tranquila. La clase de autoridad que no necesita gritar para imponer límites. El grupo avanzó con cautela. Sabían que una palabra mal colocada podía cerrarles el paso. La tentación apareció como consejo prudente. Callen. Pasen desapercibidos. No provoquen. El hombre sintió el peso de esa sugerencia. No todo silencio es cobardía, pero hay silencios que nacen del miedo a perder favor. Elevó un salmo en su interior. No pondré mi confianza en caballos ni en banderas. Mi refugio no es el poder que se ve, sino el nombre que sostiene lo invisible. Hablaron con respeto. No mendigaron permiso. No desafiaron con soberbia. Cruzaron con la dignidad de quien no vende su voz. Las banderas siguieron ondeando. El poder no cambió de manos, pero el corazón del grupo no se arrodilló ante él. Al dejar atrás la meseta, el camino descendía hacia un desierto abierto, y el forastero advirtió que allí la escasez probaría la fe. Más que cualquier guardia armado, el desierto no ofrecía sombras. El viento arrastraba arena caliente como si quisiera borrar huellas. Las provisiones mermaban, las palabras también. El grupo caminaba con la boca seca, no por falta de fe, por falta de agua. La escasez tiene un lenguaje directo que la espiritualidad no siempre suaviza. Algunos murmuraron, no con malicia, con cansancio. ¿De qué sirve avanzar si el camino no alimenta? El hombre escuchó sin desprecio. La fe que ignora el hambre se vuelve discurso vacío. Se arrodilló en la arena y cantó un salmo que pedía pan con humildad. Tú eres mi porción cuando la mesa está vacía. No me abandones al ruido del estómago, cuando el corazón necesita esperanza. Compartieron lo poco que quedaba. Un sorbo aquí, un pedazo allá. La escasez no se volvió abundancia, pero el miedo se volvió comunidad. Y cuando la noche llegó con frío, el desierto dejó de ser solo carencia, se volvió escuela de dependencia. A lo lejos, un brillo apareció en la arena como si fuera agua. Un espejismo que prometía alivio. El grupo tendría que decidir si correr tras la ilusión, o mantenerse fiel al paso lento de la fe. El brillo temblaba en la distancia. Parecía agua bajo el sol despiadado. El cansancio afiló la tentación. Corre, toma lo que se ofrece, descansa. Algunos dieron pasos apresurados. La arena engaña al ojo cuando el cuerpo suplica alivio. El hombre alzó la mano, no para prohibir, sino para invitar a mirar dos veces. Se acercaron con cautela. El brillo se deshizo en aire. No había agua, solo luz quebrada por el calor. Cantó un salmo con voz seca. Líbrame de perseguir sombras. Enséñame a esperar la fuente verdadera, aunque no la vea todavía. La decepción pesó, no por la ilusión perdida, sino por la esperanza mal colocada. Pero aprender a no correr tras cada promesa brillante es parte del camino. Retomaron el paso lento. La fe no siempre ofrece atajos. A veces ofrece claridad para no perderte en ellos. Cuando el sol comenzó a caer, un verdadero manantial apareció entre rocas lejanas, pero el terreno para llegar hasta él
Estaba lleno de grietas profundas. El alivio era real. El camino, peligroso. El manantial murmuraba entre las rocas. No era un espejismo. El sonido del agua tenía peso de promesa cumplida. Pero el terreno que conducía hasta él estaba marcado por grietas que se abrían como bocas. El grupo avanzó despacio. Una caída podía costar más que la sed. El hombre marcó el paso, no para apresurar el alivio, sino para llegar sin perder a nadie en el camino. Guía mis pies por sendas firmes, oró. No permitas que la prisa me haga caer. Cuando la provisión ya está cerca. Uno resbaló, otro sostuvo. La cuerda volvió a tensarse. La fe se volvió práctica. Mano extendida, paso medido, silencio atento. Llegaron al agua con respiración contenida. No bebieron de golpe. Aprendieron a recibir con gratitud, no con desesperación. El manantial no borró el desierto, pero recordó que la provisión existe, y que llegar a ella exige caminar con sabiduría. Al caer la noche junto al manantial, el forastero anunció que el siguiente tramo los llevaría a tierras fértiles, pero advirtió que la abundancia puede ser una prueba más difícil que la escasez. La tierra se abrió en verdes suaves, campos fértiles, sombra generosa. El contraste con el desierto era tan grande que el alma quiso soltar la memoria del camino duro. El grupo descansó. Risas tímidas regresaron. Las manos, acostumbradas a racionar, ahora tomaban sin medir. La abundancia trae su propia tentación. Olvidar. Olvidar de dónde vienes. Olvidar quién te sostuvo cuando no había nada. El hombre alzó la voz con un salmo que parecía un recordatorio. No permitas que el bienestar adormezca mi gratitud. Cuando todo florezca, enséñame a recordar el desierto, que me enseñó a depender de ti. Algunos escucharon, otros se dejaron mecer por la comodidad. No había maldad en disfrutar. El peligro era creer que el camino había terminado. La fe, en tiempos de abundancia, aprende a velar por no dormirse. Mientras el grupo se acomodaba en la tierra fértil, llegaron comerciantes con ofertas atractivas, promesas de prosperidad rápida, que exigían lealtades silenciosas a cambio. Los comerciantes llegaron con sonrisas suaves, traían telas finas, granos abundantes, promesas de alianzas que abrían puertas cerradas. La prosperidad se presentaba como un atajo elegante. Podemos asegurar su futuro, decían. Solo necesitamos acuerdos discretos. El hombre escuchó con calma. Sabía que no toda oferta es malvada, pero no toda ganancia es bendición. El precio oculto suele cobrarse después, cuando el corazón ya se ha acostumbrado al brillo. Cantó un salmo que no suena popular. Inclina mi corazón a tu verdad, no a la ganancia que me compra la voz. Que no cambie libertad por comodidad. Algunos dudaron. La memoria del desierto se iba enfriando. El brillo de lo inmediato es convincente cuando el dolor reciente se olvida. El grupo rechazó los acuerdos que pedían silencio a cambio de favor, no con desprecio, con firmeza tranquila. La prosperidad, que exige traicionar convicciones, no es prosperidad, es deuda futura. Al caer la tarde, una sequía repentina comenzó a marchitar los campos cercanos, y el pueblo tendría que enfrentar la tentación de lamentar la decisión tomada. La sequía llegó sin anuncio. El verde se volvió opaco. La tierra, que había prometido descanso, ahora pedía paciencia. El murmullo regresó al campamento, no con furia, con decepción. Tal vez debimos aceptar las alianzas. Tal vez la prudencia era ceder un poco. El hombre escuchó el lamento, sin endurecerse. Las decisiones correctas no siempre traen resultados inmediatos. A veces, lo correcto se siente como pérdida, antes de revelarse como cuidado. Cantó un salmo que nace del polvo. No me abandones cuando la fidelidad parece estéril. Enséñame a esperar tu tiempo. Cuando el campo no da fruto hoy, el cielo no cambió de inmediato, pero el corazón sí. La sequía no era castigo, era temporada. Y las temporadas pasan, aunque el cansancio intente convencernos de lo contrario. Al caer la noche, una nube solitaria apareció en el horizonte. Pequeña, frágil, casi invisible. La esperanza regresaba en forma de promesa mínima. La nube era apenas un trazo en el cielo. No traía truenos, no prometía tormenta inmediata. Era pequeña, como la fe cuando reaprende a creer. El grupo la miró con escepticismo. Después de tanta sequía, una señal mínima parecía burla. Pero el hombre sostuvo la mirada en lo alto. He visto tu fidelidad en lo pequeño, oró. No me enseñes a creer solo cuando el cielo ruge. Enséñame a celebrar el primer indicio de vida. El viento cambió. Un frescor tímido rozó la tierra. No llovió aún, pero el aire dejó de arder. La esperanza no siempre llega como diluvio. A veces llega como una promesa que cabe en la palma de la mano. Y aprender a honrar las señales pequeñas es aprender a no despreciar el proceso. Mientras el grupo contemplaba la nube, un mensajero trajo noticias desde la ciudad vecinas. La tensión política crecía, y el valle fértil estaba a punto de convertirse en campo de disputa. Las noticias llegaron
como viento frío. Ciudades vecinas armaban ejércitos. Alianzas se tensaban. El Valle Fértil, recién recuperado, volvía a ser territorio codiciado. El grupo sintió la antigua inquietud del peligro acercándose. No querían volver a huir, tampoco querían convertirse en lo que habían evitado ser. El hombre reunió a todos al caer la tarde. No habló de estrategias militares. Habló de dónde poner el corazón cuando el ruido del mundo sube. No temeré a ejércitos que se levantan. Mi refugio no es el número de armas, sino la presencia que no me abandona. Cantaron un salmo de paz en medio del rumor, no como ingenuidad, como resistencia al pánico, porque la paz también se defiende, defendiendo el alma del miedo que quiere gobernarla. Esa noche, luces de campamentos enemigos aparecieron en las colinas cercanas, y el amanecer prometía decisiones que no podían posponerse. Las luces en las colinas parecían estrellas caídas. No eran señales de esperanza, eran señales de hombres listos para avanzar. El campamento guardó silencio, no por calma, por expectación. La noche antes de una decisión grande no permite sueños profundos. El hombre caminó entre las tiendas, vio manos temblorosas, vio miradas buscando respuestas. No prometió seguridad absoluta, prometió presencia. Se apartó para orar donde la noche es más densa. En paz me acostaré y dormiré, no porque no haya peligro, sino porque mi descanso no depende de que el mundo esté quieto, sino de que tú guardas mi corazón. El viento trajo un olor distinto, no a humo de guerra, a lluvia cercana. La pequeña nube había crecido en silencio. La vigilia no eliminó la amenaza, pero colocó el miedo en su lugar, ya no en el trono del alma, sino a los pies de una confianza que aprende a descansar aun cuando la sombra sigue cerca. El cielo comenzó a aclarar, y con el primer rayo del alba, el valle vería si la guerra avanzaba, o si la lluvia caería primero. El amanecer llegó sin estruendo. Las colinas cegían ahí. Las luces enemigas se apagaron una a una. No hubo gritos de guerra, hubo silencio, y luego lluvia. No cayó como tormenta violenta, cayó como respuesta suave. La tierra bebió con gratitud antigua. El polvo levantó aroma de vida nueva. El grupo salió de las tiendas. Algunos levantaron el rostro para sentir el agua. Otros dejaron que las lágrimas se mezclaran con la lluvia. No porque todos los problemas se hubieran ido. No porque todos los problemas se hubieran ido, sino porque la esperanza había vuelto a respirar. El hombre tomó su instrumento de cuerdas, no para celebrar una victoria sobre otros, sino para agradecer la fidelidad que lo sostuvo en cada estación, en la cueva, en el valle de sombra, en el desierto de escasez, en la abundancia que distrae, en la sequía que prueba, en la nube pequeña que anuncia. Cantó un salmo que ya no era solo suyo, era de todos los que habían caminado con miedo, con duda, con fe herida, y aún así siguieron avanzando. Mi alabanza no depende del clima, susurró. Te cantaré en la noche y en la mañana, porque no me salvaste del camino, me acompañaste en él. Los salmos no nacen de vidas perfectas, nacen de corazones reales que aprendieron a orar cuando no había respuestas rápidas. Si hoy tu camino parece largo, recuerda, cada paso puede volverse canto. Cuando decides no caminarlo solo,